Kıymetli izleyicilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Kırım Derneği Genel Merkezi'nin düzenlediği e, Söz Gençlerin Zemanevi Sohbetler serisinin yeni bir toplantısında yine beraberiz. E, bildiğiniz gibi bu toplantımıza birkaç aydır devam ediyoruz. Ramazan ayı vesilesi, Ramazan bayramı vesilesi geçtiğimiz hafta bu toplantımızı yapamamıştık ve şimdi de e, tekrardan e, programlarımıza başlamış bulunuyoruz. E, bildiğiniz gibi Mayıs ayı her ne kadar yazın belki de müjdelisi ve baharın canlandığı, doğamızın canlandığı güzel bir ay olsa bile e, Türk dünyası için sürgünlerin ve zorlukların belki de büyük acıların da yaşandığı bir ay. Ve bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde de 18 Mayıs bir kere daha andık. E, ve bugün de e, Çerkez sürgününü anıyoruz. Ve bu aslında bu anlamlı günlerin e, belki de vesilesiyle bugün bize Miray Gence 1944 e, Kırım Tatar sürgünüyle ilgili anılarla, anıları anlatacak onlarla alakalı bir sunum hazırladı bizler için. E, Miray hoş geldin. Merhaba, hoş buldum. Bize önce kendini tanıtır mısın? Evet, ben Miray Gence, 15 yaşındayım. Ee, Bursa'da yaşıyorum. 9. sınıfa gidiyorum. Aslen Eskişehirliyim. Atalarım 1900, 1900'lü yılların başında Eskişehir'e, Kır- Kırım'dan Eskişehir'e göç etmişler. Ama ben şu anda Bursa'da yaşıyorum. Bu şekilde. E, peki neden bu konuyu seçtiğini bize başlamadan bir kısaca anlatabilir misin? Tabii. e, geçtiğimiz günler zaten 18 Mayıs'ta e, Kırım tarihinin en acı olaylarından biri ve bence biz bunu unutmamalıyız ve unutturmamalıyız. Ve zaten en önemli olaylardan biri olduğu için de yani bunu anlatmak istedim bu şekilde. Teşekkür ederiz. Peki sürgün yaşamış birisiyle hiç tanıştın mı? Veyahut da bu anları dinledin mi birilerinden? İnternetten olur başka bir Yok, yerde daha okumuş musun? dinlemedim ama e, bugün onlardan e, tanıdıklarımın e, eşliğinde onlardan bilgi aldım ve onların adla- anılarını anlatacağım. Mülakat yaptın yani sunum için. Aynen. Anladım. Peki yani bu yaşamışlarla mı anlamadım yoksa onları tanıyanlar üzerinden mi oldu? Yok, hayır. Onları tanıyanlar üzerinden. Onlarla röportaj yapmış kişiler üzerinden. Anladım. Teşekkür ederiz. İstersen eğer hazırsan başlayabiliriz. Tamam, peki. Evet, ilk öncelikle ben biliyorsunuz ki biz Bursa Kırım Derneği olarak bu yıl Tatarca kurslarına başladık. Ve ben en fazla Tatarca konuştuğum yıl bu yıl diyebilirim. Ve ben bu yüzden bu sunumu sizlere Tatarca anlatmaya çalışacağım. O zaman başlayık. Ee, ilk olarak mevzu olarak başta da aytkanım gibi 18 May 1944 sürgünlük ha- hatıralarını sizlerge anlatmaya tırışacakman. Yıllarca köre Kırım'daki halklarının dağılımı sunumda üleşkenimiz grafiklerdeki gibidir. 1795 senesinde %87,6 e, Kırım Tatarı yaşay. 1864 senesinde %50,3 ta- Kırım Tatarı yaşay. 1897 senesinde %35,6 Kırım Tatarı yaşay. 1920 senesinde %26'ya düşe. 1939 senesinde %19,4'e düşüyor. 1944 senesinde sürgünden dolayı bildiğimiz gibi e, hiç Kırım Tatarı yaşamıyor Kırım'da. Ve e, 2014 e, senesinde de e, tekrardan Ruslar işgal ettiği için %10,17 Kırım Tatarı yaşıyor Kırım'da. Daha sonra sürgün bilgileri artacak sizlerge. İkinci Cihan Cenki bitip 1944 April ayından başlap Almanlar tez tez Kırım'da çıkarken de Sovyetler Cenup'tan Orkapı üstünden, Garp'tan Kerç üstünden Kırım'a kirip evvel Akmescit'e ondan son Akyar'a doğru cürdüler. 22 April'de KGB generalleri şeflerine Cibergenlerin mahsus, ya- mahsus yanlış malumatlı raporda Tatarlarının Kırım'da baştan beri askerden koçkanlarını ve kaçkanlarını ve Almanlara yardım etkenlerini yalan ihbarlarında bulundu, bulundular. KGB şefleri yalanlarını arttırıp vaziyetini Stalin'e aktardı. Stalinniñ idaresindeki Devlet Savunma Komitesi 11 Mayda Qırımtatar halqınıñ Sovyetler Birliğine ihanet etkenlerini aldı, aldığa sürdü ve Özbekistana Özbekistanğa sürülerek cezalandırmalarını kararga bağladı. 18 May künü küneş doğmadan Qırımdaki evvelden belli olğan bütün Tatar üvleringe sayılarga 10 bini tapqan askerler baskın yasadılar. Hazırlanmaları içün soydaşlarımızğa 15 dakika verildi. Katlarına ancak en acil gereklerini karşılayacak eşyalarını alacak ediler. Apakaylar, kundaktaki balalar, kartlar, hastalar, savaşamayacak halde olgan akaylardan yekun 423 bin Kırım Tatarı o gece Kırım'daki istasyonlardan hayvan vagonlarına mins edilip vatanlarında sürgün etildi. Sovyetler Birliği'ne ihanet ettiler de kabahatlerine ediler. Halbuki aynı gece 50 bin Kırım Tatar akayı Hitler, Hitler Almanya'sına karşı Cenk'te Sovyetler Birliği adına savaşıydı. Kırım Tatarlarının bu kıyın yolculuğu 20 günden fazla sürdü. Yüzlerce yüzlerce olayga doğru tüzgün aş verilmedi, su verilmedi. Trenler birkaç günde bir toktağında ölenlerin cesetlerini yol kenarlarına taşlandı. Akayları Cenk'te olan Kırım Tatarları açlık, susuzluk ve hastalıktan bu pek kıyın sürgün yolculuğunda keçindi. Şehit oldular. Apakaylar ve yaş kızlar utançlarından vagonlarda tuvalet ihtiyaçlarını bile gider almaganları için kan zehirlenmesinden geçindiler. Kırım Tatarları bu sürgünde Özbekistan, Kazakistan, Sibirya gibi birçok yerge darkatılga, dar, da, dağıtılgan. Binlerce kişi yurdundan koparılgan idi. Bu kıyın yolculuk bitkende o hayvan vagonların neredeyse yarısı boşalgan idi. Kırım Tatarları sürgünde 195 bin kişi şehit oldu. Sürgünden son varılgan memleketlerde acılar bitmedi. Hiçbir varlığı olmayan binlerce Kırım Tatarı sağ kalabilmek için pamuk tarlalarında çalışmak zorunda kaldı. O vakitlerde birçok kişi at, aş tapama, tapamadığı için ve, bula, ve bulaşıcı hastalık gibi sebeplerden keçindi. Sürgünden birkaç gün son Ruslar Kırım'daki Arabat köyünün unutulganı fark ettiler. Köy kişilerini bir kemiğe doldurup Karadeniz'de gemi batırıldı. Evet. Bunda da anılarga geçelim. Bu Necibe Setterayeva aynı zamanda aynı vakitte benim kartanamın Necibe Hanım'ın kartı ile doğum kardeş. 2000'li yılların başında Eskişehir'deki köyümüzde Kartiyene Necibe Hanım balaları ile misafirleri misafirliğe kelgen ekenler. Şu vakitte Polatlı'da Necibe Hanım'ın başka tuğganları da yaşay. Necibe Setterayeva 1930 yılında Kırım Kerçşehir Kırım Kerçşehir Lenina rayonu Karansıt köyünde tuğgan. 18 May 1944'te sürgünge ciberilgende 14 yaşındayken. Sürgünde sürgünden Kırımga ilk ilk kaytkanlardan olgan Necibe Hanım 1987 senesinden belli Akmescit'te kızı ve kızının korantasıyla yaşamaya başladı. Karangıt köyü sürgünden evvel tamamen Kırım Tatarlarının yaşaganı Karadeniz yalısında 60 yıllık dülber bir köy eken, soydaşlarımız sürgündeyken de Kırım'da birçok yerde olganı gibi Karangıt köyü de yıkılgan, ortadan köterilgendir. Necibe Hanım'ın anlattığına göre yaklaşık bir saatlik röportajdan alınan kısa malumatlar. Sabah 5'te anam tuvar sağmağa keteyken de men de yangan edim. O kollarında kopkenen tuvar sağmağa keteyken de azbar kapımızga bir saldat kamyonu kelip toktadı. Anam olarını körgende kollarındaki kopkalarını cerge salıp cerge oturdu. Son evge doğru kelip bizlerge vay balam bizlerini alıp kesecekler ekenler deyip ayttı. Saldatlar, Hazırlanıñız, siz keteceksiñiz, deydiler. Vagonda yan yana sıqışıp oturacaqtay yerde, pardon, hazırlanmağa verilgen 15 daqqada saldatlar başımızda beklediler. Kıyingen soñ yanımızğa alğan eşyalarnı saldatlar toplap kamyonıñ arqasına attılar. Anamın özüm pişirgeni bir tandır ekmeğin alıp çıqabildik evimizden. Qapını captıq, evimiz onday qala qaldı. Soñ kamyonğa bindirdiler bizlerni. Tren istasyonuna Kızılkuyu köyüne alıp kettiler. Anda hayvan taşımada qullanılğan eki qatlı vagonlarğa bindirdiler. Vagonda hep qart, hep qartaqay, apaqay ve balalar bar edi. Vagonda yan yana sıqışıp oturulacaqtay yerde 100 kişi bar edi. İlk 2 kün katımızdaki tek quru ötmeklerini aşadıq. 3 günden soñ künde bir kere tüm vagon içün bir kopka içinde suv eritilgen un ketirdiler. Bunlarnı aşañız dep ayttılar. Temizlik içün ve içmek içün suv yoq, çuvalmağanımız içün parmaqlarımız kirden yapışıp qaldı. Qara cara bolıp qanamağa başladılar. Yolculıqta bizim vagondan eki qart aqay keçindi. Keçingen kişiler tren yavaşladığında ya da biraz toqtadığında yol kenarlarına taşlandı. Kömülemedi, üstleri sadece taşlarnen capıldı. Tren bazı toqtamadan 2 kün yol ala edi. Tren toqtağanda emen tüşip tuvalet ihtiyacımıznı körmege tırışamız. Mında yanında aqay kişi bar kibi utanma ve yalma bir kenarğa taşlanğan edi. Vagonda o alda doğum yasağan apaqaylar boldı. 18 kün sürdü yolculıq. Trenden tüşken soñ bizni Samarkand İndiçki bölgesine alıp kettiler. İndiçki maden ocaqlarını olğanı bir yer. Daha evvel ağır mapuslarnıñ çalışqanı bu yerde endi biz Qırım Tatarlarını çalıştırmağa başladılar. Volfram pek qıymetli ancaq pek zeerli. Madeni çıqqanın yerde kişi beline qadar suv bar. Çalışqan kişilerse para verilmey. Qarın toqluğına çalıştık. Qarın toqluğına çalıştık qorantamızla beraber anda. Anda ölüp qalsam bile hesap sorağan yoq. Babamız cenkten qaytmadı. Anda öldü, tapalmadıq. Men İndiçkide evlendim. İş tapmaq içün Novorosste köçtük. Qırımğa da anda köçüp keldik. Biz 4 qız doğmuş, anamızla beraber Qırımğa qayttıq. Qırımğa qaytqan soñ da pek qıyınlıq çektik. Mında kelgen soñ köyümüz Qarangız qadar kettik ama köy qalmağan, tek bir ev bile qalmağan. Türkiye'de Polatlı ve Eskişehir'de tuvğanlarımız var. Allah artıq bizim körgenimiz günlerini balalarımızğa, torunlarımızğa ve soydaşlarımızğa göstermesin, deyip ayta Necibe Hanım. Şimdi de Pembe Murtazayeva geçeyik. Pembe Murtazayeva Kırım Akyar'da 1930 yılında doğan. 18 May 1944'te sürgünge ciberilgende 14 yaşındayken. Sürgünge Akyar'dan kesken Pem, sürgünden Akyar'dan kesken Pembe Hanım Kırım'a qaytqanda Akmescit'te kızı ve torunlarıyla yaşamaya başladı. Pembe Hanım anlatqanına göre 14 yaşındaydım o zaman. Biz Akyar'da yaşay, anam ve ben Akyar'da çalışaydık. Babamın anası ve babası da bizlerle beraber kalaydı. Bizim içün zulüm yılları ben 3 yaşında iken de 1933 yılında başlamış. Babamı da Türk vatandaşı olgandan zorla Akyar'dan alıp Türkiye'ye cibergenler. Bizim Türkiye'ye ketmemizge babamın da Kırım'a gelmesine izin vermediler. Bizlerni sürgünge cibergen soñ babamnen bir daa körüşmek nasip olmadı. Sürgün künü Bağçasarayda yaşağan tiyzem bizde Aqyardaydı. Tiyzemin balları Bağçasarayda qalğan edi. Tiyzem ve balları ayrı-ayrı yerlerge sürgünge ketti. Vagonlarda pek çoq hastalananlar boldı. Cuvunmaq yoq, suv yoq, temizlik yoq, hiç biri yoq. Vagonlarda hastalanıp ölgenler de boldı. Tren toqtağında ölgenler vagonlar aşağıya alana edi. Trennen 21 gün yolculıqtan soñ Özbekistan Fergana Vadisi Margilan şeerine vardıq. Anamla beraber ipek fabrikasında çalışmaya başladıq. Fabrika hiç temiz olmağan bir yerdi. Men 14 yaşında mecburen fabrikada çalışmağa başladım. Sabah beşten aqşam qaranlığa qadar 36 yıl orada çalıştım. Para bermeyler, tek ekmek ve aş bereydiler. Men aqayımla anda tanış olıp üylendim. Eki balamız boldı. Balalarım kiçkene ekende aqayım keçindi. Anda çalışıp anam ve babalarıma qaradım. Pek qıyın seneler keçirdik. Margilanda eken Qırımğa hedef edinen qırımtatar milliy hareketine yardımcı olmağa tırıştıq. Bizim bölgede gizli toplantılar bizim evde yasalır edi. Milliy hareket ile alâqalı belgeler bizde hazırlana edi. Aqayım ölgen soñ bile biz apaqaylar olaraq bu hareketlerge qol tuttuq. Anam ve babalarımla Qırımğa qaytqan soñ doğıp öskenimiz yerlerge hiç bir şey qalmağanı içün endi Aqmescitte yaşaymız. 2008 yılı Qurban Bayramı 4-11 Aralık tarihleri arasında Qırımda gazeteci Zera Bekirova ile Bursa Qırım Cemiyeti Cemiyetin Süleyman Gence tarafından yasalğan röportajlardan hazırladım bu anıları. Bu röportajlar 2009 yılında aynı zamanda Bursa Qırım Cemiyeti yanına olğan Kalgay dergisinde de yayınlandı. Şimdi de en acı notları sizle paylaşmaya çalışacağım. En bana dokunanları. Sürgün künü 6 yaşında olğan Ayşe Seyit Muratova koklasını üzerine kaytaran soñ oynamaq içün azbarlarına köme. Ancaq Qırımğa döndüğünde üylerini bile bulamaylar. Sürgün künü anası teyzesinde olğan 6 yaşındaki erkek balası diğer doğmuşlarıyla beraber üyden keterken de katına anasının tonunu ala. Aylarca sürgündeki yerde o mantuğa sarınıp catalar. Ana babasından ayrı sürgünge qaytqan 10-11 yaşındaki balalar bile sürgün yerlerinde aç kalmamak için çalışmaya başlamaları gerekti. Almanlar Kırım'dan keteyken de üylerini ateşke vergenler için ona ana babalar baba, balalarını kart ana kart babalarını ciberip üylerini tamir etmeye başlaganlar. Sürgün künü kart analar, kart babalar, balalar ayrı, ana babalar ayrı yerlerge sürgünge ciberilgenler. Kimi kart analar, kart babalar yolda ölgen. Baba, balalar tek kalgandır. Ana baba balalar sürgün yerlerini birbirlerini tapamaganlardır. Ünlü ressam Zarema Trasinova'nın anasının 2 yaşındaki balası gece kreşte ekende balasını almasına izin verilmey. Ayrı ayrı sürgünge ciberiler. Ana ölgece balasını sürgünde tapamay. Burada da sürgünü en ağır şekilde anlatan Ural Dağı yırı var. Ve ben size bunu dinletmek istiyorum. bu da bu şekildeydi. Tarihi boyunca en acı göç ve son laflar olarak da aytmak isterim ki, tarihi boyunca en acı göç ve sürgünlerini körgen amma Kırım'dan hiçbir vakit vazgeçmeyen soydaşlarımıznıñ her birevi bizim içün birer kahramandır. Zorunlu göçlerle, göçlerle bizniñ gibi Kırım'dan başka yerlerge yaşağan Kırım Tatarları her vakit 1944 sürgüninde bizniñ da qartanalarımızın, qartbabalarımızın olabileceğini düşünüp, Kırım'da yaşağan soydaşlarımızğa bu duygularla yaklaşmalı, yakın olmalı, destek olmalıyız. Kırım, Kırım Tatarlarınındır. Bizler de ebediyen Kırımğa bağlı, Kırım'ın yanında bolacaqmız. Bu da son olarak kaynak olarak Zara Bekirova ile konuştum bu bilgileri almak için. Şemsiye Hoca ile iletişime geçtim ve bu üç internet sitesinden de yeterince bilgi aldım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz Miray. Normalde herhalde bir salonda olsaydık şu an alkışları duyuyor olacaktın ama ne yazık ki böyle online etkinliklerde bu gibi o belki de eski normalimizdeki keyifli anları kaçırıyoruz ne yazık ki. Öncelikle tabii ki Kırım Tatar tarihinde senin dediğin gibi en acı, belki de en zor, hatırlaması bile en zor olaylarından bir tanesini sunduğun, belki de bunu yapmaya niyet ettiğin için teşekkür etmek gerek. İkinci olarak da tabii Kırım Tatarca bu sunumu sunmaya çalıştığın ve en azından bu konuda çaba gösterdiğin için teşekkür ederiz sana. Teşekkür ederim. Ve aslında bu sunumun arkasında tabii yani sen de belirttin aslında sunum içerisinde ama bütün arkadaşlara sorduğum için sana da bir kere daha sormak istiyorum. 2 soru var aslında. Bu hiç duymadığın bir şey öğrendin mi burada? Bu sunuma çalışırken ne öğrendin? Ya bak çok ilginç dediğin ne oldu? Açıkçası bu en tekil acı notlarda 6 yaşındaki kızım mesela bu eve sürgüne giderken oyuncak bebeğini gömüp sonra geri döneceğini düşünüp ama geri döndüğünde evini bile bulamaması. Bunlar mesela bana çok dokundu. Daha sonra 14 yaşında başlıyorlar çalışmaya ve tam 36 yıl o çileye katlanıyorlar. 20 gün boyunca 100 kişi birden, yani bir vagonda 100 kişi, küçücük bir vagonda 100 kişi sürgün ediliyor. Ve bu 2 gün boyunca durmuyor vagon. Bunlar çok ağır gelmişti bana. Bu şekilde. O Ayşe Seyit Muratova tabii ki o bahsettiğin kişi de tabii ki biliyorsunuz dünyaca meşhur bir insan hakları savunucusu olarak tarihimizde de aslında şu an yakın tarihimizde belki de en çok etki etmiş insanlardan bir tanesi oldu. Onunla alakalı bu anekdotu da tabii ki bilmek her zaman belki de kıymetli olacak. Bunun yanında peki bir son soru olarak peki bu öğrendiğin tabii bu da ilginç bir nokta ama çok şaşırdığın ya bu böyle olabilir mi ya dediğin bir şey oldu mu peki? Biraz mikrofona yakın konuşursan ya da sesini yükseltirsen daha iyi duyacaklar seni. En çok aslında şaşırdığım gün, 2 gün günde sadece bir tane vagona en çok bu kadar da olmaz dediğim sadece bir kovaya un karıştırıyorlar ve bunu yemek olarak veriyorlar. Bu akıl almaz bir şey bence. Kim doyar ki onunla? İnsanlık dışı bir şey bu. Bu bayağı acı olmuştu. Öyle. Kaçırmıştım. Öyle. Evet. Tekrar çok teşekkür ederiz Miray. Ben teşekkür ederim. Sunum için, vakit ayırdığın için, burada olduğun için. Ancak sunumu, yani bu toplantımızı bitirmeden önce Süleyman Bey, Süleyman Gence'nin de bize bir duyurusu olacakmış. Onu da alabilirsek Süleyman Bey, buyurun. Öncelikle tebrik edeyim ben. Daha Miray'la görüşmedik ama güzel bir sunum oldu. Teşekkür ederiz. Aslında sunumu Tatarca yapması konusunda benim aklıma gelmişti. Ancak benim sesimi çıkarmadan daha kendisi Miray gönüllüce ben Tatarca yapsam nasıl olur dedi. O yüzden biz de sevine sevine Tatarca yapması için bizim çok hoşumuza gitti açıkçası. O kendisinden gelmesi, bu fikrin ondan gelmesi çok iyi oldu bizim açımızdan. Burada yapacağım duyuru, Namık Bey'le paylaşmıştım şeyden önce, sunumdan önce de. Biz Miray'ın da başta belirttiği gibi, hepimizin bildiği gibi biz sene başından beri online Kırım Tatarca derslerini Şemsiye Satı hocamızın vasıtasıyla Kırım Derneği, Bursa Kırım Derneği olarak veriyoruz. Bu Kurslarda yaklaşık 80 kişiyle başladık ama bir 50 kişiyle falan tamamladık sanırım. Yabancı öğrencilerle beraber biraz azaldı sayı, katılamayanlarla beraber. Dolayısıyla 50 kişi civarında bir bu sene mezunumuz var diyebiliriz Kırım Tatarca dersinde. Burada da bu zamanevi sohbetlere hazırlayan kardeşlerimize şöyle bir jeste, şöyle bir hediyede bulunmak istedik. Yunus Günleri Bey Başkanımız selamlarını iletti. Kendisi Zoom'dan katılamadı bir teknik problem sebebiyle. Facebook'tan izledi sanırım. Ve Şemsiye Satı Hoca ile hocamızla görüştükten sonra şöyle bir karar aldık biz. Bu zamanevi sohbetlere katılan kardeşlerimizi, öğrencilerimizi diyelim, işte 10-17 yaş arası bu kardeşlerimizi ve varsa işte 25 kişiye, 30 kişiye kadar önümüzdeki sezon, yani Eylül-Ekim ayı gibi başlangıcında Kırım Tatarca dersi online olarak vermek istiyoruz. Kendileri de isterse bunları ücretsiz olarak vermek istiyoruz. Kendileri de işte okullarından, sınavlarından fırsat buldukça eğer buna katılabileceklerse biz bunu vermek istiyoruz. Bunu duyurusunu yapmak istiyoruz. Aynı şekilde dediğim gibi kardeşleri varsa 25-30 kişilik bir sınıf oluşturur. Birinci ve ikinci kuru biz dernek ve özellikle Şemsiye Hanım'ın katkılarıyla biz bunu vermeye başlayacağız inşallah. Bununla ilgili sanırım başlatırız. Kardeşlerimiz buna istekli olursa Eylül-Ekim ayı başı gibi başlatırız inşallah. Eylül'ün sonu, Ekim başı yani okullara başladığı gibi. Bundan başka bir de bu sanırım yeni döneme Eylül-Ekim ayı gibi içinde bulunduğumuz online sınıflarda bu imkan yoktu ama Kırım Tatarca ders kitabında Şemsiye Hoca ile beraber hazırlayıp bitirmiş olacağız herhalde. Yetiştireceğiz büyük ihtimalle Eylül-Ekim ayına. Dolayısıyla bu zamanevi sohbetlere katılan kardeşlerimiz de inşallah Kırım Tatarca Latin alfabesiyle hazırlanmış olarak kitaplarla beraber bu kurslara katılmış olacaklar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bu oturumada katılan herkese teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler Süleyman Bey. Tabii ki yani, Kırım Tatar medeniyetinin, medeniyetimizin, tarihimizin, kültürümüzün belki de hayatta kalmasının sağlamak istiyorsak en birinci olarak tabii Kırım Tatarca'nın korunması ve Kırım Tatar dilimizi öğretmek, onu anlamak, hissetmek, onu duymak bizim için çok önemli. Bu tip çalışmalar için hani emek veren, çalışan, uğraşan, bu konuda düşünen herkese çok teşekkürler demek geliyor içimden sadece ve hani umarım bizim de bir yardımımız olabilir ve belki de gelecek sezon sunumların en azından belki de daha fazlasını, hepsini belki olmasa bile daha fazlasını Kırım Tatarca yapabiliriz belki. Hatta etkinliği de belki tamamen Kırım Tatarca olarak gerçekleştirebiliriz. Bu, eğer bu gerçekleşirse tabii ki sizin de orada yaptığınız katkıları da çok açık olarak bir neticesini de belki görmüş olabiliriz böylelikle. Çok teşekkürler. Namık Bey tabii ve yani diğer bu katılan arkadaşlarla görüşüp size en kısa sürede bir liste sunmaya çalışacağız. Toplantımızı bitirirken bir kere daha Miray'a tabii ki teşekkür etmek istiyoruz. Vakti için, çalıştığı için, hazırlandığı için çok teşekkürler. Ve gelecek hafta için bir duyurumuz var. Gelecek hafta da Cuma günü tekrardan aynı saatte toplantımız olacak. Ve bu toplantıda Taha Berke Kömürcüoğlu, Adnan Süyen ve Kırım Sevdası başlıklı sunumunu yapacak. Yani Adnan Bey, Adnan abi belki de hani bir, sadece bir dernek başkanı olmaktan öte Türkiye'de yaptığı çalışmalarla, Türkiye okumaya gelen, Kırım'dan okumaya gelen arkadaşlarımıza yaptığı yardımlarla ve Kırım'da yaptığı çalışmalarla tabii ki hepimizin bildiği çok kıymetli bir büyüğümüz, aktivistimiz, bir değerimizdi. Onunla alakalı da bir sunum dinlemek için burada olursanız size çok mutlu oluruz. Gelecek hafta görüşmek üzere. Vakit ayırıp burada olduğunuz için hepinize teşekkürler. İyi akşamlar.